natako hoe fagnanaovako le asa, fitiavako le asa, fagnajako le asa. Le raha navy am'le place tokony misy za zegny, io zay tsy mety amindreo zegny, tsy acceptendreo satria nefa reo olo mahay zamby zao no. Mba olo tsy mahay anao baka akagny tonga de ndraiky mandeha misoutenir anao fa reo olo mahay anao reny ndraiky tsy magniky fa anao zay mila tsy haiko asa tadiavinao zegny reste io fo tsy haiko sa asa mila ambany fo sa tsy haiko nefa raha tokony aminakahy zany DJ za tsy tokony dépassé ko artiste zegny hoe za zao nem za zao na star monde be karakory za fa za zegny tant que DJ fo tsy tokony hidirany concurrence ndraiky artiste satria za tsy mitonga agnarana artiste mitonga agnarana DJ. Anao tsy sendra andeha place tsy sendra andeha place ndreo, tsy sendra andeha place ny artiste, tsy andra fa fo zegny za fo mahay tsara place ny tsara place amle place misy za zegny mahay tsara fa za tsy sendra zegny dépasse reo hoe karakarakory tant que za tsy mitonga agnarana artiste mitonga agnarana DJ. Ke artiste le nyany DJ mitovy anao amizay zegny tsy magneky tsy mi-accepte anao koa. Karaha ataon'ireo DJ io fa karaha zay boka ataony io boka zegny c'est normal donc mety tsy accepte satria